Bu gördüğünüz küçük şey son bir haftamı mahvetti. Her şey geçenlerde bir videomu düzenlerken şunu duymamla başladı. Bu ses de ne böyle? Her döndüğümde, gazladığımda, durduğumda bu ses geliyor. Arabanın orasına burasına bakıyorum ama ses kesilmiyor bir türlü. Eğer ses buralardan gelmiyorsa korktuğum şey başıma gelmiş demektir. Bu hava menfezinin içerisinde bir şey girmiş ve buraya ulaşmam çok zor. Çıkartmak için biraz çabaladım ama kendim yapmam imkansızdı. Sonra bir anda aklıma bir fikir geldi. Klimayı sadece ayaklara verdim ve fullledim. Ardından gazı kökledim ve... İşte onu çıkarttım. Bu bir şekerlemeye benziyor. Sanırım bunun arkasında kim var biliyorum. Bu arabayı kim düşürdü? Ben. Ney bu? Şeker. Şeker değil mi?